Prezidente Repúblika fó pose ba Vise-Ministra Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Jesuína Maria Ferreira Gomes, no husu atu moderniza no profisionaliza servisu MNEK nian. Prezidente Repúblika José Ramos Horta kinta ne'e fó pose ba Jesuína Maria Ferreira Gomes, hodi asume kargu Vise-Ministra Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun iha estrutura nonu governu konstitusionál nian. Ramos Horta hateten hili Jesuína Maria Ferreira Gomes ba kargu ne'e tanba desizaun governu nian, tanba konsidera iha kapasidade servisu, nune'e husu ba governante foun ne'e atu presta servisu di'ak, liuliu moderniza servisu iha Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun. Ne'e ideia señór prezidente nian, ho señór ministru, kleur ona. Tanba situasaun atuál, servisu ministru nian, todan tebetebes. I ezijénsia la'ós de'it ASEAN. Ita-nia relasaun bilaterál ho rai lubuk ida. Iha Ázia, iha Europa, Áfrika, Amérika Latina. Señór ministru viaja beibeik. La iha tempu para tau matan ba jestaun ministériu nian. Vise-ministra Milena Rangel tau matan ba ASEAN. Ne'e duni maka kleur ona mak Primeiru-Ministru buka elementu ida atu kaer pasta Vise-Ministru Estranjeiru, mak ba iha parte internu. I depois sira temi doutora Jesuína nia naran. I ha'u konkorda kedas. I, portantu, para bele haree took halo Ministériu Negósiu Estranjeiru moderniza, profisionaliza, di'ak liután. Tinan sira-nia laran, ministériu halo buat ne'ebé bele, servisu di'ak, balu iha ne'ebá 20 anos de experiência ona. Portantu, sira konsege kaer be ministériu ne'e, maibé ita agora tama tiha ona ASEAN, atividades ho situasaun mundiál ne'e barak tebetebes. Tenke aumenta liután apoiu rekursus umanus Ministériu Negósius Estranjeirus nian. Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Bendito Freitas hateten, ministériu ne'e iha servisu barak, nune'e presiza duni aumenta governante ida hodi bele apoia malu, liuliu atu garante servisu administrasaun públika nian. Ita iha vise-ministra ba asuntus ASEAN, señora Milena Rangel, ne'ebé ke mós servisu maka'as tebetebes, foku ba ASEAN. I ita hatene katak ASEAN enkontrus kuaze rihun tinan ida. I tanba ida-ne'e be deslokasaun frekuente, hosi vise i ha'u mós iha ba aspetu konferénsias multilaterais, ajenda sira ne'ebé ke multilaterál nian, bilaterál nian barak, entaun presiza duni ema ida atu bele haree tau matan ba kestaun jestaun todu iha ministériu nian, ne'e maka ha'u hanoin ida-ne'e importante tebetebes. I esforsu hotu-hotu ita halo para atu hadi'a administrasaun públika. Ida-ne'e mak importante tebetebes. I ita hatene katak ita-nia vise-ministra foun ema ida kualidade tebetebes, iha área espesializada duni ba administrasaun públika, i mós nu'udar eis-komisária ba funsaun públika, provedora ba direitus umanus, justisa, inspetora iha MAE, Ministériu Administrasaun Estatál, ne'ebé iha vasta esperiénsia ba kampu administrasaun públika ne'e. Ita espera katak ho nia prezensa bele tulun atu hadi'a ministériu. Nune'e ita bele koopera didi'ak ba futuru, ita bele sai estadu ne'ebé mais transparente, mais responsavel i mais dinámiku, ba bele prodús servisu ne'ebé ke di'ak ho kualidade ba ita-nia rain hotu. Nomeasaun Vise-Ministra Negósiu Estranjeiru Kooperasaun ne'e bazeia ba Dekretu Prezidente Repúblika númeru 20/2026, loron 4 fulan Marsu, alínea H, husi artigu 86 Konstituisaun RDTL, ho proposta husi Primeiru-Ministru. No mós alínea H artigu 86 sita katak nomeia no ezonera membru governu sira bazeia ba Primeiru-Ministru nia proposta tuir artigu 106 alínea 2. Agostinho da Costa, Romualdo Neves, GMN.